ami a elabora ariba locual cu ta hecho di nos preocupacionnan pa motibo cu nos a trece dilanti bon cla cu nos ta realisa nos mes cu e gobierno aki mes a hinca su mes den e situacion cu e ta den e momento aki. Ya caba nos por analisa e direccion cu e reunion aki ta bay ta cu despues di sconde tras di e saya di pandemia, despues di sconde tras di e saya cu ta Hulanda ta propone pa haci e cortamento den salubridad, awe ta bin purba sconde tras di e sombra di avp. Awe ta bin papia di aña 2010, 2014. Na final di dia, Marco, e ta hopi duidelijk cu na 2019 a haci un doorlichting den AZV a base di e rapport aki. Awor aki nos ta wak cu ta e puntonan ey ta den uitvoering. Locual cu ta hopi, nos ta haya hopi falta di dje, ta di un maneho responsabel, pasobra hopi ta e sugerencianan cu e rapport aki ta trece dilanti. Nos ta wak cu cada bes e minister ta keda puntra pa advies na AZV, e no ta tuma decisionnan, e no ta tuma e maneho den su man. Y di otro banda nos ta wak tambe cu eigenlijk locual cu nan a haci ta hinca nan mes den e posicion aki ora cu a firma un bezuinigingsplan, sin sa ainda kico e bezuinigingsplan aki lo bay nifica pa nan, y na e momento aki nan no por saca nan curpa afo y nan ta bin awe Parlamento. Obviamente esey ta e richting cu e reunion aki ta bayendo, bin purba sconde cu ta den pasado, cu ta esey a haci esaki, esey a haci esaya. Esey no ta awor aki importante pa nos. Locual cu anos kier sa, con anan ta bay haci saca nan mes for di e puinhoop cu nan a hinca nan mes aden. Paso tin hopi hende eyfo, zorgverleners, patiënten, tur ta pendiente pa wak kico ta bay sosode. Nos tin dokternan cu bay laga nos caba. Awor aki nan ta ora pa anan tuma decision. Nos ta wak cu hasta den locual cu ta e sugerencianan tin puntonan ta bin dilanti cu lo pisa hopi menos ariba e pueblo. Por ehempel, ta papia di intensiva e samenwerking di hospital cu IMSAM como un ehempel. Pero pesey awe, m'a haci e preguntanan bon cla, laga nos scucha di e minister mes kico e ta pensa ariba cada un di e sugerencianan aki. Nos tin tambe e carta cu e minister Knops a manda pa Tweede Kamer, unda cu e ta bisa cu na mei di aña 2020, caminda cu e ta bisa cu tan Aruba a den Rijksministerraad a despues di a dicidi esey, Aruba a laga sa cu nan ta di acuerdo, ke men ya caba Aruba bai di acuerdo cu e cortamento y tambe cu e landspakket. Dus anto awoki e proceso a sigui y bo por mira cu e minister presidente ta bin ta bisa cu no, nan e ta bay te hasta bay haci un plegaria cu gobierno Hulandes y haci como si fuera nan no ta di acuerdo. Pero mi ta kere cu e informacion bo ta bisa tur locual ta riba preto riba blanco ta papia pa su mes y na e momento aki mi ta sinti cu gobierno a bin Parlamento pa asina haya aprobacion pa asina nan por bay tuma e medidanan. Nos pueblo no por mas, nos pueblo no por cu e situacion aki. Nan ya caba a kier a introduci e positieve lijst, unda cu despues a trek terug, dia 1 di april a introduci y tawata net den campaña, a trek esaki back in y tambe a bin cu cortamento den dentista, den djentenan di nos hende grandi, no por haya nan djentenan por nada mas. E eigen, a bin eigen bijdrage tambe den patiëntennan cu ta wordo manda den exterior pa tratamento. Y asina bo por bisa cu awoki ta na punto cu loke bin cu eigen bijdrage pa paga. Por ehempel, ora cu un hende bay un specialista of ora un hende bay un fisioterapia of un cierto terapia y pa medicina. Ke men, tur esakinan, mi ke men ta kier tapa e wowo di pueblo y den discusion akinan, pero mi ta kere anos cu a pasa den diferente etapanan, anos cu a para e ora fuerte pa asina nos por salvaguardia interes di nos pueblo, mirando COVID tambe, hopi hende a bay atras den entrada, hopi hende no tin placa pa pone pan ariba mesa di nan famia, a perde trabou. Tur esakinan, mi ta kere cu na e momento aki no ta un momento apropia pa bo corta di nos hendenan. Mi ta kere cu gobierno mester para fuerte y mustra Hulanda cu e no ta acepta esaki, en bes di bay di acuerdo y bin manipula akinan na pais Aruba. Pues mi ta kere cu tin rapportennan tambe cu nos a pidi, en todo caso preguntanan cu m'a haci ta diferente, m'a pidi rapportennan, minister ta bisa cu ya e rapport ta online, mi sa ki liña e tin colga cu e rapport ta einan, pero nos no por a haye. E five wave model tambe el a keda di manda Parlamento, nos a manda rappel, nos tin den nos administratie di idee cu a manda rappel, pero nos no a wete, tabatin un presentacion si, mi mes tabatin e presentacion, anto sin embargo nos no por haye kinan, pero e hecho ta Ku ta inaseptabel ku na e momento aki, ku nos pais ta biba den un situashon difísil, unda ku nos hendenan tin ku lucha pa survive, gobièrnu ke bin aki, bin pasa medidanan, bou di falso argumentonan. Ora nos tende miembronan di parlamento di MEP, en bes di hasi preguntanan krítiko, tambe esunnan di Raiz, pa tuma un posishon hopi kla kontra di e pakete aki, mas ta hustifik'é i ta referí na pasado. Tempu ku partido AVP a drenta gobièrnu, e landsbijdrage pa AZV tabata 180 mion florin ku gobièrnu mester a kontribuí den fondo di AZV i nos a logra ku tur e akuerdonan di diálogo sosial ku nos a enkaminá, nos a logra di bah'é te ku 20 mion florin di kontribushon pasobra nos a bin ku BAZV, nos a bini ku otro paketenan kaminda ku a konservá tur lokual e siudadano, e pashènt tin derecho riba dje i a buska forma pa medio di kresementu ekonómiko, pa medio di ensanchá e kontribushon di sosiedat na AZV, nos a logra pa baha e défisit di AZV konsiderablemente i ora ku lesa for di e paketenan di diálogo sosial ku lo a bai studia eigen bijdrage, lo a bai studia kualkier otro medida ku tin, e echo ku bo ta wak skibí ku ta bai studia ta pasobra ku gobièrnu durante di un diálogo sosial asina te tempu ei no tabata di akuerdo ku esei ta e direkshon pa kana, pasobra si no na e momento ei kaba a tuma e desishon, pero no ta gobièrnu so ta sinta na mesa e tempu ei, tin werkgevers, tin werknemers, si bo ke studia un eigen bijdrage nos ta pone den e diálogo sosial ku nos ta studi'é, pero e echo so ku bo ta mira ku e gobièrnu no a ekutá algu asina ta pasobra finalmente entre otro e eigen bijdrage, e studionan a mustra nos ku e burocracia pa bo cobr'é, e daño cu bo ta haci na e poder di compra di ciudadanonan ta sumamente grandi y aparte di esey tin hopi rapport cu ta bisa cu si bo bin cu un eigen bijdrage hendenan di menos recurso lo ta tarda e momento cu nan ta bay dokter pasobra nan no tin e placa pa paga y momento cu nan yega dokter E malesa por ta den un fase mas pior y esey lo tin consecuencia hopi malo pa e salud di nos hendenan y finalmente tambe financieramente e lo bay pisa ainda mas cu e balor di e eigen bijdrage. Keben e pensamentonan di tipo di cosnan asina cu tawata tin riba mesa hopi aña, si nos gobierno no a ecuta nan e tempo ey ta pasobra cu nos a mira cu e no tin sentido pa bin cu e cosnan aki. Ke men haci referencia na esey awe ta un defensa hopi swak. E realidad ta cu gobierno aki ta cortando den carne y hueso di e conciudadanonan y e ta bayendo den e direccion aki sin tene cuenta cu e situacion den nos pais ya caba ta hopi grave. Banco Central ta papia di un pobresa creciente den nos pais. 50% di nos hendenan tin debenan cu nan no sa con pa paga pa e situacion cu tin. Banco Central su ultimo rapport riba e monitoreando economia di Aruba ta cu unicamente tin un revivencia den turismo, pero inversionnan publico cu ta stimula economia, trahamento di caretera, derechamento di scol, derechamento di bario, haci trabounan cu ta crea trabou y cu ta crea entrada pa nos hendenan no ta tumando lugar, inversionnan priva no ta tumando lugar y poder di compra cu ta un otro motor importante di economia di Aruba tampoco tin e fortaleza cu e mester tin pasobra cu tin tanto medida y peso ariba nos conciudadano. Aruba keda pendiente pasobra e momento a yega si pa cada sindicato na Aruba asumi su responsabilidad.